meie praktikas on seda üsna sageli, et mees ütleb juba ette ära, et loomulikult naine võib minna, kui ta tahab minna, kui ta on otsustanud minna ja võtta lapsed kaasa. Aga et ta peab arvestama, et rahaliselt peab ta üksi toime tulema. Et ma ei maksa sentigi. Arvesta sellega ja lepi sellega, et sa ei saa minult sentigi. Et need on väga selged tsitaadid meie klientide meestelt, et see on täiesti teadlik ja sihilik käitumisviis.